Salut, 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 salut. Bonsoir tout le monde. Bon, on a vu chikungunya hely fa bon, le soldat n'est jamais à terre avranko zay. C'est ça tsy tagnano vidéo midi fa en forme za io. De toute façon maray mila mandeha milomay donc en forme za io. Juste fankalazagna le 29 mars 1940. Oui, fankalazagna le 29 mars 1947. Andra Dieu mivolagna resaka dignité. Franchement, tsy haiko azovy conseiller amin'ny communication anazy. Tokony raha nataony, voalohany, ny libérer ny prisonnier politique jiaby antsemiky. Azonareo zegny? Fôtony c'est une commémoration olo niady, misy naty, izy niany magnano pire que la colonisation nataon'ny la France. Azonareo zegny? Mavita magnotana anareo, mandeha amin'ny que ce soit ambanivoly un peu partout à Madagascar. Anareo magnotany olo be mivolagna bon, karakory fiainagn'azy io par rapport amin'ny colonisation de la France. Ro jiaby olo be nivolagna aminareo sy tsanjala colonisation français volagnin-dreo. Azonareo zegny? Zegny fôtin'Andry Rajoely. Andry Rajoely. Endry vahoaka malagasy, na ino volaniko? Endry vahoaka malagasy. Fôtony Andry Rajoely tsy mameno vahoaka, fa hitantsika tsara fa izy tsy mameno vahoaka. Natoa izy avo gilet pare-balle, izy tsy mameno vahoaka fa en même temps endry koa le vahoaka malagasy volaniko zegny. Normalement, olo karaha igny, normalement, en 2-3 secondes, tu vois, une balle dans sa tête. Azonareo, une balle dans sa tête. Voilà. Zegny raha volaniko, tokony libéreny les prisonniers politiques pour la commémoration du 29 mars 1947. Si c'était un bon président volaniko aminareo zegny, zegny raha nataony tokony voalohany, libération du colonel Fanapera, olo tsy nagnano, olo tsy namono olo, juste olo contre les protéger la population de Toliara. Azonareo zegny? Tokony voalohany raha nataony volaniko, libération de tous les prisonniers politiques. Azonareo zegny? Après, za maregniregny ato, zegny edy volaniko aminareo edy ino mahatsara état fédéral. Izy koa état fédéral io tio, problème, bonsoir tout le monde, hein? Problème ny Toliara io, tsy tio. Azonareo? Anareo zio ke, agneky zavanareo fort de fin, misy problème karaha io. Misy problème karaha io. Resaka base Toliara volaniko aminareo zegny. Le problème, ireo fa nangala volan'olo. Reo fa nangala volan'ny investisseur. Tsy mavita mipody afara amizay reo. Ifendreo amizay, le ray aman-dreny mety ribiribiagna ao à Toliara, magnasary mivolagna fa ampidika asa amy Toliara le projet ataondreo ty. Non, zavanareo exemple volaniko aminareo zegny amy Fort Dauphin ao. Anareo zao volagna ke Australie, soit américain andeha ampiasa gasy amy site sensible karaha atao io. Exemple, pétrole, le truc de pétrolier, plateforme pétrolier au Niger. Anao tsy mahita olo local mandeha miasa ao. Azonareo zegny? Donc aika niany ke ibiagna bazin'ny Toliara io, ireo andeha mpiasa olo local. Donc déjà c'est faux. Justement, zegny volaniko, grâce présidentielle amy raha karaha io tokony nataony. Za mivolagna aminareo, izy koa nataony zo direct nanonga comment ça tu vois, un petit peu tônazy nanonga hely, mais tsy hainy zegny fôtony Andry Rajoely io fa tsy mijery fôtony volaniko aminareo fa aroe gouvernement ao. Gouvernement ny Mamy Ravatomanga et gouvernement ny Andry Rajoely. Zavanareo fo fa tsy serein izy. Tanao, anao masaky mivanga tomobile, protection, je sais pas quoi, des milliards, des millions,
anao tsy hainao ino t-shirt en kevlar protection par balle ça existe sao tsy hainao tsy hita foiky kibinao naveny tsy hainao nao nagnano musculation boka ia azonao zay tu vois olo ankilanao mamono anao volaniko zay zegny edy sarotsy mangala volan'olo volaniko io sarotsy mangala volan'olo io tu vois mipody za amin'ny état fédéral izegny mahatsara état fédéral le problème aujourd'hui volaniko aminareo raha marigny même jusqu'à Tananarive mahay raha zay à Madagascar ao tsisy opposition politique de vraie opposition volagnin-dreo les vraies opposition ndreo le resaka état fédéral aby io volagnin-dreo zegny opposition ozy io les vraies opposition volagnin-dreo état fédéral zegny olo jiaby mandeha mikaiky zay mandeha mikoragna aminay état fédéral tsara amy Madagascar io volagnin-dreo azonareo zay les sasany 2-3 personnes possible ils vont se reconnaître raha volaniko fo 2-3 personnes reo mivolagna aminaka kazatao état fédéral antseniky alotseniky atsika iady resaka décentralisation province autonome fanatao volaniko zay fanatao raha zay tsy tafaboaka azonareo zay aranareo volagna zegny aminaka io anareo fa tagnatiny gouvernement de soit hery soit ravalmana tsisy raha vitanareo kenyana anareo ivolagna fa avita raha donc zéro donc za tsy mahay politique volaniko zay fa lignanaka koa droit za tsy mivilivily za tsy mivilivily nzay nareo magnirika namako volagninareo Joakimo ka za mivolagna loatsika resa état fédéral non je suis désolé les vraies oppositions volaniko à Madagascar juste c'est l'état fédéral amazay exemple anareo en 81 volaniko aminareo zegny Éthiopie maty mosary en 95 olo jiaby mifamatra tsy mila atao état fédéral fa mon'olo nanana za fa Éthiopie zio firy avion en Éthiopie anareo amizay mivolagna aminaka non tsy mila mikora anareo tsisy exemple opposition volaniko aminareo tsisy opposition volaniko exemple koa anareo tia agnapetsaka Christine Razanamasoa za fa mivolagna aminareo zegny Christine Razanamasoa fa tagnatiny gouvernement ny Andry Rajoely azonareo zegny izy fa tagnatiny gouvernement ny Andry Rajoely à partir du moment fa hainy fa ho ratsy raha ty io izy amizay nivolagna resaka raha mandalo amy gouvernement nagnino pendant 5 ans anao président de sénat soit président anao tsy nivolagna à la fin amizay anao nde hivolagna ratsy tsy tsara gouvernement ty jusqu'à niana amizay aia opposition karaha ibola réglage karaha sy teny exemple avinako zegny ro niany tsara nivolagna eky resaka décentralisation dikan'zegny volaniko aminareo opposant les vrais opposants aujourd'hui volaniko aminareo zay c'est l'état fédéral ary zo tsy maintsy apetraka candidat en état fédéral tsy maintsy azonay tu vois fa zay fa mangigny resaka anareo non tsy mety mampiady non ça c'est votre conscience ro mivolagna zegny conscience nareo fo mankadala zay fa zay tsy avovozinareo resaka état fédéral bonjour tout le monde bonjour zay tsy avozeky resaka état fédéral donc on va foncer sur l'état fédéral izy koa izy tsy mandeha ambla tsy magnino au bout de 5 ans ravagniny izy koa fa zegny tu vois mais nianty depuis atsika nazo indépendance atsika tsy nagnano état fédéral io maro olo niady zo atsika tsy nagnano or ke atsika ndraiky mahay mideky fo Madagascar justement zay volaniko zava Suisse confédération izy mais mampandroso tanàna zay volaniko les problèmes olo contre état fédéral volaniko aminareo io olo managna trafiky à Madagascar ao zay volaniko izy koa nipetraka état fédéral problème ny Bastillard io tsy niboaka teo au moins il y a un gouverneur mivolagna bon c'est pas bon antsika nagnano étude adala zegny olo jiaby nivolagna depuis za idika amin'ny Dinoco Roberto tanareo ils ont même pas honte
tanareo zegny ro tsy la honte fa tsy agnatin'ny lohandreo feky 5 ans avant ou 10 ans izy mivolagna amin'ny hery fa Hitler hery izy koa magnano base tuléara ny anty izy mivolagna fa tsara base tuléara hitanareo igny tsara base tuléara volagnin'indreo état fédéral vanko aminareo zegny tsy possible areo zio andeha anjava tany nosy be au moins raha navoa anabavitsika ninidonie tsy avoa zegny resque ne serait-ce que la justice vanko aminareo zegny ne serait-ce que la justice raha zegny tsy tokony nandalo le problème ireo tsy tia zo fotiny club 48 micommandero miaraka le karany ampidiry koa fotiny karany volanko aminareo zegny tegna mampiady koa tsy karany jiaby attention za koa fa mivolagna tu vois tsy olo jiaby le mana les élites ataontsika les élites le club 48 raha jiaby tsy bory zany jiaby tsy merina jiaby exemple niany azony nandeha nivory resaka tamin'ny ambassade de France ambassade de Madagascar ta Paris tsisy azony mihetsiky le resaka problème ny base tuléara tsy maro olo mihetsiky tsy olo agnatin'ny gouvernement ao mihetsiky bonsoir zegny volanko aminareo état fédéral io tsy maintsy mandeha ndray tiandreo ndray tsy tiandreo atsika volezan-kadalendreo raha zegny tsy mampiady nagnino Brésil tsy miady nagnino Angleterre tsy miady nagnino Éthiopie tsy miady raha koa fa tafipetraka aia tany misy état fédéral ka tsy manjoso amezanareo za exemple volanko zegny amezanareo za exemple ty tany état fédéral tsy manjoso tsy possible aminao nagnino atsika tsy mangalataka raha tsara atsika ndraiky mangalataka raha ratsy atsika koa tsy indépendant atsika tenu par un dictateur volanko aminareo zegny anao miresaka dignité aia dignité humaine à Madagascar ao nde rano fo sarotro électricité sarotro l'école sarotro prison karaha tsy prison volanko aminareo zegny l'école l'hôpital à un moment donné il faut arrêter quoi tegna il faut arrêter ireo mampiady atsika mon frère zegny atao hoe politique de diviser pour mieux régner zavanareo ireo la plupart areo contre exemple aizy io Ravalomanana izy io fa hitany masisisiso raha jiaby losy izy en Afrique du Sud agny izy magnano discours nazy tranquille azonareo zegny andro radio ely avoa gilet pare-balle izy andeha agnano commémoration le 29 mars nagnino tsy naboaka ny prisonnier politique grâce présidentielle nagnino tsy natao raha zegny les arrestations arbitraires liberté d'expression zéro raha karaha zegny tu vois io tsy atsika sambatsika le mpitondra atsika mampiady atsika fotiny za zio exemple anareo mandeha mikoragna merina exemple eto à la réunion za mikoragna merina tsisy problème au contraire atsika agny ndraiky ampidivy zavanareo le merina adiego le merina ao atsuliara atsika miady non atsika tsy miady fa ireo ndraiky mampiady atsika kiny amezanjeo aloha ataotsika ty administration jiaby aloha ataotsika ty impôt jiaby boka amin'ny province mandeha Antananarivo aloha ataotsika ty raha jiaby io amizay tsisy saraiky masaky mivolagna amitsika fa ty budget nazon'ny province ty boka Antananarivo tsisy transparence non raha mandalo tuliara mbesa mizay tsy maintsy hetsika fô province fa tsy maintsy hetsika fô fotiny raha mandalo tuliara zegny efa volaniko fa ela zegny anareo mizaha tuliara anareo mizaha nosibe volaniko raha io koa avanareo soit tuliara soit diego soit ambilobe anareo amizay miafatrafatra ny anty tokony trangina atsika jiaby resaka tuliara io tokony trangina atsika jiaby babatsika io volaniko zegny ony promotion kotity io ary izy tsy agneky resy volaniko aminareo zegny ary izy mbola miady fo ino raha volany sitsany za maty volany miady toy zay za maty à l'hôpital volany azonareo zegny
Sisany izy maty par rapport amin'ny force mbola misy aminazy toy zay andeha ho fata à l'hôpital soit fatany à prison. Azonareo? Non, franchement. Non, oui, bientôt hagnano kasika izy. Possible aby didiagna ignazy jiaby vangona Kevlar agnaty ao. Non, franchement, raha ataony fitondragna Madagasikara volagno zegny fa trop. Tegna fa trop. Ireo karaha fa mivolagna olo tegna verijery marigny. Bloquendreo information amin'olo jiaby. Comme ça olo jiaby tsy masaky mivolagna. Après amizay tsy tiandreo le atsika ivelany aty magnaboaka information. Ino rô volagnin'ireo namagna be? Zay koa zalahy miambigny anareo mivolagna fo fotiny aty viva zay fa tsy regny fo eky. Raha mandalo zay fa tsy regny fo eky fotiny délestage presque isan'andro volagnin'ireo. Délestage ato isan'andro. Tsisy moyen. Zay volagna resaka justice tsisy raha pare tsisy raha pare. Zay volagna tsy haiko Andry Rajoelina zalahy 29 mars 1947 anao tokony nitrangana, je vais libérer tous les prisonniers politiques. Io volaniko aminao, nanonganao direct. Tu vois, anao iny eky io mandeha miboaka avo gilet pare-balles. Mbola endry vahoaka malagasy volaniko aminao zegny. À 800 mètres, un FRF2 anao fa nefa en pleine tête. Tu vois, mbola endry vahoaka malagasy volaniko aminao zegny. Raha nataonao tsy mety franchement raha ataony fitondragna tsy mety. Premier ministre mandeha magnirika aloha sambora colonel Fanapera, sambora maire Jean-Luc Javolodrara. Anao premier ministre de quel droit? Fotony anao mahazo ordre amin'ny Mamirahavatomanga. Même anareo magnano compte feuq andeha zazay fotony tsy tianareo zay mivolagna Mamirahavatomanga tsy maintsy volagninay. Possible Mamirahavatomanga koa tsy teo Andry Rajoelina possible tsaratsara fitondrany. Mais le problème Mamirahavatomanga tsy agneky zay volaniko izy koa fa mangala volan'olo. Réfléchissez à 2 fois. Koa anao fa nagnano contrat amin'olo, réfléchissez à 2 fois. Raha zegny tsy niany za volagna zegny, maro vidéo amizay miboaka, fa miady rô za. Firy fois za volagna zegny aminareo. Niany anao miaraka amin'ny fitondragna anao mandeha mikaiky za, zay atoko ny fa miady za tsara mijery. Midiva anareo volaniko. Fa kaza volagny fo, tsy mila magnano état fédéral. Natoa anareo volagna zegny, nareo fa état fédéral fa majorité, le vrai opposant volaniko aminareo zegny. Tsy za raiky mivolagna izy, c'est l'état fédéral. Ça c'est le vrai opposant. Voilà. Zay zany tsy nagnano vidéo avo sikoningony aza io ato, mais bon, je suis pas à terre. Zay volaniko za toujours avec vous volaniko, za tsy adigna anareo. Zay ne volaniko olo jiaby mivolavolagna zay io le resaka état fédéral. Zay fa misy leader en tant qu'état fédéral fa mbola bokanay izy. Chaque chose à son temps. Et nefa zay aujourd'hui partout, que ce soit Tuléar, que ce soit Tuléar, que ce soit Sambava, que ce soit l'état fédéral, mampandroso Madagascar. Zay contre zay, ça veut dire qu'il a rien compris, mais là, magnano politique. Mais zay tsy mahay politique fou, zay mandeha mizaha à peu près, mais là, les restes, mais là, magnano politique fa, vous êtes pas capable. Tsy anareo ndeha développe Madagascar. Jamais de la vie. En mentalité naro, tsy anareo ndeha développe Madagascar. Au contraire, anareo mony Madagascar. Zay mbola alohany mangala volany investisseur étranger tokony zavanareo treniko le vahoaka. Azonareo tokony zavanareo vahoaka. Base Tuléar mipodiko eto ndraiky tsy ampidiky vola amin'ny Tuléarien. Ampidiky vola amin'ny soit Australie avec américain. Fa nazo vola amizay le olo aby ty le fitondragna ty nazo vola tamin'ny resaka propagandy tsy andreo karakory amerigna vola io amizay. Tu vois? Azonareo état fédéral ndraiky koa io, on va renégocier le contrat. Azonareo zay état fédéral koa place, on renégocie le contrat. Zay tsy agneky Base Tuléar. Va me construire une école, amboara l'hôpital, amboara usine, amboara raffinerie, alomamboly. Zegny mampidiky vola Madagascar. Exploitation l'or,
azonareo atsika zio exemple tsisy dépôt d'or zay ny volaniko azahoany la France que peu importe misy stock d'or ro mangala crédit amizay mahalo atsika ny andraiky mangala crédit fa tsy stock dikan'izay zanakatsika zafitrika anefa le tsosa tsy hitany positsika raha io nindro sambyroa fo ireo koa fa vita fitondragnandreo ro mandeha milefa zay mipetraka en Suisse za mipetraka en France zay ny volaniko que ce soit Hery, que ce soit Ravalomanina, que ce soit Christine Razanamasoa, zay ny volaniko ro anisany le tsy mite kazatao antseny ke état fédéral mampiady io tsy mampiady anareo état central zao mampiady état central mampiady non mila mikoragna décentralisation aia ola roe nivolagna fa atao décentralisation misy areko Diego regninareo izy niany depuis combien de temps ndray mitrangana mivolagna aboa merane nataony bourra réglage non les vrais opposants volako aminareo zio c'est Afaka Christian et l'état fédéral les restes c'est des marionnettes volako aminareo marionnettes jiaby fa nieviko mon frère fa niala raha jiaby fa ianao za mare fa mandeha milomay 10 km hely fa milomay za mare za tsy raha ela volako zay fa eko fa nieviko Calabert za hitanao zay za fa forforme nomaly tsy tafina zio fa tafina amizay zio zay volako aminareo il faut qu'on se réveille c'est io tanànatsika atsika tsy agniky raha ataonao jiaby les arrestations arbitraires zay ndraiky ato fa magnano pression resaka fandehanany les 8 délégations andeha sur tana fa mikoragna koa za resaka les crânes du roi Tahir jiaby fa magnano fa mbola tsy ampy izy mbola tsy ampy donc on continue le combat zay ny volaniko aminareo tsy mila kivy miady olo jiaby tu vois il y a déjà des résultats mais c'est normal mbola tsy hitanareo fôtiny anareo tia raha malaky fa tianareo eko fa kiva anareo jiaby fa tianareo miala eo ro fa tianareo non chaque chose à son temps volaniko zegny ka tsy mila kivy anareo on continue à se battre io tsy maintsy azotsika fo voilà io tsy maintsy azotsika fo on se met tous ensemble volaniko zegny atsika jiaby miaraka io tsy maintsy azotsika fo voilà zavanareo le site d'état fédéral igny volaniko aminareo fa commence mandeha igny et on va voir, on va travailler ensemble. C'est une fou là. Ok. Bon, je vais vous laisser. Quand